Абар бахьыҟоу. Бышьҭан. Бзиара ума, Залан. Абар, абри бзаарышьҭит. Аинтернет иахьыз узымдырӡои? Ҳқыҭаҿы иҟәырхит, асистема ҿыц сықәдыргылеит. Убри азоуп ашәҟәы узаарышьҭыз. Ааи. Бара баасҭа сахьаҭысуа уаҩ дсымбац. Иҭабуп. Сахьынӡаҭахыз анаҟә уахылеит. Аиеи нас, абзиараз. Ҽырҟәыԥҷан быҟаз. Ҳаҭыр зқәу Сариа. Гәахәарала ишәыдаҳныҳәалоит асахьаҭыхратә курсқәа рахь қәҿиарала шәышҭалаз. Ишәыдаҳныҳәалоит. Шәҟазаратә потенциал аартраҿы уи акыр зҵазкуа шьаҿоуп. Раԥхьатәи алекциа мҩаԥгахоит цәыббрамза 13 асааҭ 10 рзы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, аҟазара акафедраҿы. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит аҟазара адунеи аҿы. Ҳашәзыԥшуп. Шәанҿас! Еилагама бара? Нанука! Изольда! Срыдыркылеит акурсқәа рахь! Нану, асахьаҭыхратә курсқәа рахь срыдыркылт. Сырби. Ибыдысныҳәалап, Сариа, сыхазына. Ибызназгада ари? Алан. Аа, уи дыҷкәына бзиоуп, бицклаԥшреи? Нану, ҳаԥсуами, ԥхашьароуп, уажәы ибҳәо закәи? Аԥсуара ҳҳәеит ҳәа зынӡас быԥхашьозаап. Ари закәи бара иабгаз? Амҩа нысԥшааит, ихазынами? Ааи, икажь наҟ иалаԥхеи, изакәугьы ҳаздырам. Мап, ирыцҳауп. Шьҭа Аҟәаҟа сеисроуп, бара бхала бышԥансыжьуа? Саргьы сбыцнасҵоит, Сариа. Изакәи? Аиеи. Аха бырахә, бышәахә ароуп иахьыҟоу. Урҭ агәылацәа идҳарбап. Ашә, ахш, акәац зҳәаз еиԥш, џьара акы иаарыхәап. Мап ркып ҳәа сыҟам. Ус акәыз нас. Сани саби сырбондаз, даара ргәы иахәон. Сариа, бара бани баби бгәалашәома? Мап. Насгьы бара быда уаҳа аӡәгьы дсымаӡам, ҳаицны ԥхьаҟа ҳцалароуп. Анамыс бымоуп. Насгьы сара схала ара саанхар сҭахӡам. Сара Европа сынхон. Нас абра саан, ажәқәа схьоит, аҳәарақәа ҭасҵоит. Европа бынхозма? Исабымҳәаӡац. Прага агәҭаҵәҟьа сынхон. Ах, ишыԥшӡаз бдыруандаз. Сара аҳкәажә леиԥш сшеиласҳәон. Адизаин маҭәа ҭысҵаауан. Ааи, сшыӡахыз бдыруандаз. Нас адизаин бдыруазар бзымӡахуеи? Аиеи, аха уахь баанымхоз. Саанхар сҭахымызт, џьыбшьозма. Аха исылшомызт. Избан? Уахь саанхазҭгьы, ашәқәа бара бхала иббозма? Ушьҭа хәлеит, бцаны бышьҭал. Ари ашәҭгьы Аҟәаҟа изгоит, сгәы ҟанаҵап. Бгәы шԥаҟанаҵои, ҿаасҭоупеи? Сара сзын даара иԥшӡоуп, насгьы макьана имшәӡац. Зегь ҭаҳҵама? Ааи, нану. Ушьҭа ҳцалап. Нану, бгәанала ианбашәҭуа? Иԥсхьеит, ибышәҭ. Мап, нану, аԥсы ҭоуп. Аӡы аҵаҭәала. Бзиоуп. Ах, иблаан. Уаҳа иаҳзаамҵит абри. Бысзыхәаԥшуеи? Ус баша. Ибгәамԥхаӡои? Ибзиоуп, аха сара ари аҩыза ныҟәызго. Бара схы ҿыҵәахны акәуа еиԥш сыҟазар бҭахума? Сара ус сымҳәаӡеит, насгьы сара сгәылаӡом. Бакәыҵәҟьоуп. Ус сабымҳәан. Лали, уи бара сыхжәеит. Индира, нас иаага ҳәа басымҳәеи? Нас аԥошьта адыркуеит. Сҩыза абахьмызҭгьы, дунеихаан ибзаазгомызт. Иҭабуп, Инди, даараӡа. Уи закәи? Англыз бызшәала иануп, апневматикатә пулемиот. Ибзаазышьҭыда? Аԥошьҭаҿ акгьы сарымҳәеит. Сашьа Американтәи исзааигеит. Бара башьа Америка дыҟоума? Ааи, уахь нхара диасит. Саҳәшьа, аҳамҭа бзынасышьҭит, ари апулемиот џьык хышла ихысуеит. Сара издыруеит иԥшӡаны аҽеилаҳәара бзиа шыббо. Ҳара ҳауаажәлар уа аҩыза рзеилкааӡом. Аӡә дбықәлар алшоит, убри азын ибыдкыл ахардбрейкер. Ашана. Ари дунеихаан исзеизгом. Уара ишԥасгәаԥхо? Сара исызгар сҭахуп. Ари Алеко акәу џьыбшьома? Ари абџьар ауп. Бааи ҳаисап, еизызгоит. Ига нас. Сышәҭ хәыҷы, уазусҭогьы сыздыруам. Уҵыхәалагьы аинтернет аҿы акгьы анҵам. Шаҟа ухәыҷузеи! Саргьы абра абас схы збоит. Абри ауаҭах иамҳхыз даара исгәаԥхоит. Абри Лали ҳәа иҟоу зынӡаск деилагеит ҳәа сыҟоуп. Нанука, мыцхәы ԥсуаҵас сбааӡеит. Аԥсуара ҳәа ҳҽаҳшьоит, арахь ҟаҵо ҳамаӡам. Ԥсуацәоуп рҳәама? Убри азоуп егьызгәарҭаз, Сариа. Аиаша ҳҳәозар, мыцхәы быԥхашьацәоуп. Уи ааи. Сариа, бара аӡәгьы дыбгәамԥхаӡои? Исзеилымкааит, Нанука, хаҵа сбышьҭыр бҭахума? Иласхи изызуеи? Иаабҭаху зегьы. Мап, макьана аӡәгьы дыҟаӡам. Нана, сыхазын. Изусҭцәада арҭ? Ибҭахи бара? Нас, ҳабаажәгеи? Лукас ифотоцәыргақәҵа. Ари бахәаԥши? Ари закәи бара? Бзиара ббааит, Лали. Инди, мшыбзиа! Ҳара иҟоу ббо, скурс зегьы арахь иаасыԥхьеит. Лукас аԥхашьара ицәмаҷуп, абри аҩыза инҭих. Шәаала, иҟоу гәаҳҭап. Аӡӷабцәа, ари даара ишысҳәаша сыздыруам. Шәнаскьа наҟ, аҟазара ҭысҵаауеит. Сариа, абас быҽҭыбхыр бҭахӡами? Даараӡа ибнаалоит. Ауаа абри аҩыза еилыркаап ҳәа шәгәы иаанагома? Аха аиашаз, сара даара исгәаԥхоит. Абри шәгәаԥхома? Мап. Иара иеицырдыруа афотосахьаҭыхҩуп, аха даара интересуп. Иҭаацәа ирдыруа иҭихқәо. Аԥсуа абри аҩыза ацәеижьқәа ҭихуа џьыбшьома? Бара дыԥсуаӡам уи. Лукас ҳазыхьӡу ԥсуа дыббахьама? Нас уи ами? Саҳәшьа ду Хьырга лыхьӡуп. Иара дыԥсуп, аҷҷаҳәа ԥсышәала дцәажәоит, даараӡа дхазыноуп. Иара дабаҟоу? Ицәыргақәҵахьгьы дмааит. Сыздырам, аха сара Том Холланд дысгәаԥхоит. Уи иара иԥсыхәои? Уи саргьы дысгәаԥхоит. Ишәҭаххеит. Сариа, бара ибгәаԥхода? Аӡәгьы. Иҳаҳә ҳара. Сара ишысҳәаз аӡәгьы дысгәаԥхаӡом. Иҳәа бара! Сгәы макьана аӡәгьы даҭахым. Ацәыргақәҵа Абра-ҟадабра уи концептуалтә ҟазароуп. Араҟа иаҳбоит ахаҳә. Уи акрызҵазкуа хаҳәуп. Ижәбаз Арԥарцәа лгәамԥхозар? Мамоу, ба. Бахәаԥши ари. Ари сасыгәышәан, Баша хаҳәӡам. Избанзар, ари дунеихаан иҟамыз ҳтәылаҿы. Лали, уи лхы аҭыԥаҿ ыҟаӡам ҳәа сыҟоуп. Насгьы ари Лукас, схаҿы исзаагом, ицәыргақәҵахьгьы дмааит. Лали дхазыноуп лҳәоит, аха Лали лзыӡырҩыр, уи агыгшәыггьы лырԥшӡоит. Дызусҭада абри Лукас, дзеиԥшреи иара? Ари аҩыза ҭызхуа иҭихуа рҟынтәгьы хара дзымцеит. Сгәанала, иара Лали длеиԥшуп. Џьени, ибасҳәахьеит, аус анызуа арахь быҩнамлан. Аус иуа закәи? Закәытә цәыргақәҵа иҟауҵаз? Ауаа абри ада ҳәатә рымаӡам. Ибзиами? Мамоу, уахьшьа соуп, саргьы исурԥхашьеит. Нас? Уаҟәыҵ ари аҩыза ацәыршәагара аҭыхра, ԥсроуп, аинтернет иҭазааит, аиеи, аха ауаа идумырбан. Мап, саҟәыҵӡом, уи ҳалацәажәахьеит. Аламысда, ҳҭаацәара аха рымазгьы уцәа ухырхуан, ацәыршәага. Баҟәыҵи наҟ, рызегь бара беиԥш ихәыцызҭгьы уажәыгьы ахаҳәтә аамҭа ҳҭагылазаауан. Укамера ԥыххаа ианықәысҵалак, нас иубап сышхәыцуа. Башьа бышԥаиацәажәо быбз ҩзӡа, агмыг, агмыг! Ишахәҭоу ала суацәажәоит. Уаҟәыҵ ари аҩыза аҭыхра, иуаҳама? О, анцәа срыцҳашьа! Убра ишԥабзиоу! Ига, усгьы аӡә дбыцхраар ҳәа быԥхашьоит. Ҭабуп, Лали. Аҭыԥҳацәа, асабша асааҭ 8 рзы Анри Лагашьа иконцерт ҟалоит. Шәцома? Иашәақәа бзиоупеи? Саргьы сцар ҟалап. Бароу, абри бышәцаны бцома? Мап, саргьы бара беиԥш ахагара сылшоит. Иҟабҵои? Аҳаԥшьа шәҭартәаны иаазгоит. Mona Lisa. Баакылсит ара, ферым. Ари ажәырҭ закәи? Еиӷьу шәҭык бымаӡамзи? Ихабымкыр, ашьахәада бақәҿысхуеит, ибаҳама? Сгәы иҭаҵәаху гәагәарак, зынӡа иҭацәӡан исынхеит. Аха иҟоуп лашарак, уажәшьҭа изааины исҿачеит. Закәытә ҵиаа, изымбац сара, ҩыза? Амҩа аганаҿ исԥшааит, машьынак иашьыр ҳәа ирыцҳасшьеит. Сара даара исгәаԥхоит. Аиаша угәаԥхома? Асахьаҭыхратә курсқәа рҿы исыцҭоу аӡӷаб ажәырҭ ҳәа ахьӡ алҭеит. Избан? Есымша аҵәа сылхуеит, избанзар сара сыԥхашьаҩуп. Лали ус лҳәеит. Нас Лали лыхьӡуп? Ааи, уамашәа избо, лара дзыԥшу аӡәгьы иҳәар лҭахӡам. Дасу ихатә ҷыдарақәа имоуп. Ааи, сара ақыҭарантә сааит. Араҟа зегь уамашәа избоит. Ак зымбац еиԥш сыҟоуп. Иаҳҳәап, фотосахьаҭыхҩык дыҟоуп, Лукас ихьӡуп, дудыруама? Ааи, иӡбахә саҳахьеит. Иҭихуа убар, ухагахоит. Убас ибзиоума? Мамоу, аҿасҭара, ауаа мацәада ифотосахьақәа ҭихуеит, акомпозициа амам, зегь хыла-гәыла еилоуп. Даара иҽеим. Ԥхашьарами? Даашьазар ҟалап, аха бара биашоуп. Аи, нас быҟаз. Дыбгәаԥхеит ҳәа сыҟоуп. Дысхәац. Хаалагьы дбацәажәеит. Сҿыц ҳәа басымҳәеи? Абри аҩыза афотосахьақәа шҭихугьы, бара биацәажәеит. Ацқьа Сариа. Бызлацәажәо сыздырӡом. Афотосахьақәа. Лукас иоуп бызлацәажәоз. Ицәыргақәҵаҿ ҳаҟан. Изакәи? Дызусҭоу бзымдырӡои? Симазҵааӡеи. Ибыхьи? Иара шиакәу сзымдырӡакәа ицәа ихысхит, ицәыргақәҵагьы ишакәым салацәажәеит. Дыбгәаԥхан, ас бҿалышеит, анасыԥ бгәыдҳалт. Иҟасҵаз закәи, сара аҩныҟа сцеит. Баанкыл, џьаргьы бцаӡом, абас бҽабҭома? Иашаҵәҟьаны дыбгәаԥхома? Иҟасҵари, ус акәхеит. Ак схәыцит, баала, абарахь ҳцоит. Иҭабуп, иҭабуп, уажәы дысшәырдырыр сҭахуп Алан Бес. Ашәа мраҭашәароуп. Мраҭашәароуп, бареи сареи ҳаиқәшәароуп. Аха баҭеи, са сгәы еисуеит, мраҭашәароуп. Быԥшла, сара сбыцхраауеит, Лукаси бареи шәеицызаауеит. Индирагьы ара џьара дыҟазароуп. Аха. Индира! Инди! Бзиара шәымаз, аӡӷабцәа. Ари Сариа, асахьаҭыхраҿ аҵара еицаҳҵоит. Бзиара ббааит, Индира. Инди ҳәа саҳәала. Ари закәи? Сышәҭ хәыҷ ауп. Ари шәҭума? Аи, ицәгьам. Сариа Лукас дылгәаԥхоит, длыцхраароуп. Уи ацынхәрас аҩныҟатәи аҵакқәа сыцхраауеит аҟаҵара. Лали? Ааи. Былзымӡырҩын, ацхыраара сҭахӡам. Лали лҿаԥхьа ауал сыдуп. Закәытә уали? Индиреи сареи ҳаицеит, арахь бшааиуа ала иқәсыргылт. Сара саиааит. Ҳааи, Лали быӡбахә даара ала рацәаны илҳәон. Азамана, абар ҳаицәажәеит. Аиеи нас, сшәыцрыҵып, акәашара. Абзиараз. Лали зынӡаск беилагама? Ибзианы бҭымхуеи? Сышҭыху бара иббахьеит. Сара бара сбыцхраауеит, сыгәра га. Асахьаҭыхра есымша сгәы бнаҵәеит. Ибҭахны иҟабҵоз џьысшьеит. Бзиа избоит аҭыхра, аха аҵара сцәыцәгьоуп, бара беиԥш сҟазам. Уи ааи. Исҳәақәаз рзы саҭабымҵан, баша сыхәмарны исҳәон. Аума ҟамлеит, сара сгәааӡом. Лали, еиҭах ар. Нас бышԥаҟоу, ибшәугьы баргьы, колхозница? Усԥырҵқьа наҟ! Мамзар иҟабҵои? Анеформалка. Мамо, анеформалкацәа, иулыхәаԥши? Ашәҭ, ашәҭ, ашәҭ шәахәаԥши? Иабантәи иаабгеи, Џьаӷрыԥшьынтә иаабгама? Изакәи? Изҿыбымҭои? Шәылҟәаҵи наҟ, ишәзылуеи? Еихакы бара наҟ. Усыртәоит сара абыржәы! Аамҭа ҳамгап, аамҭа. Уара, наусмоуп, уҭысхуа сҭаԥалан абыржәы. Арҭ зусҭцәада? Аӡәгьы. Исаҳәи. Астик, Аслан, Инал. Цәгьарас ирзыбуеи? Акгьы. Нас абас бгәы зырфои? Амни аҟыз дыббо. Нас? Бзиа сибон. Ҳажәеинраалақәа дысзаԥхьон, аԥенџьыр аҵаҟа дгылан. Мап ицәыскит. Избан? Бысхыччома? Фуф, бихәаԥши. Мшык азы сԥенџьыр аҵаҟа дгылан, аӡы иқәсҭәеит. Убри аамышьҭахь иҩызцәеи иареи аӡә сыларҵон. Ибыдгылаша аӡә иабҳәароуп, абри абас иаанхома? Мамоу, аӡәгьы иабымҳәан, Индирагьы илыздырӡом. Избан? Уи лҟазшьа быздырӡом, иацәҳәара далагоит. Агәылшьап даҩызоуп, лҟазшьа цәгьоуп. Нас сара исзабҳәеи? Бара макьана бысҩызаӡам, сара сзы бгәамҵӡом. Аӡәгьы иабымҳәан, ари маӡоуп. Уи ҳәарада. Ахагацәа рҭыԥ. Ибҳәеи? Акгьы. Нас ибыхьӡу сабымҳәаӡеи? Сароу? Ааи, бара. Сариа сыхьӡуп. Сариа. Еилкаауп. Сара исыхьӡу бдырыр бҭахӡами? Мап. Ааи, иухьӡи? Сара Арсоу сыхьӡуп, сбармануп. Арыжәтә акоктейльқәа рылсхуеит. Иссируп. Иахьа ус умои? Сгәалаҟазара ыҟоуп. Аусуразын акәхап. Ус ҳәап. Аиеи, нас, шьҭа сцалап, хәлахьеит. Абзиаразы, Арсоу. Абзиараз. Сара Арсоу сыхьӡуп. Сариа, нас, аконцерт шԥаббеи? Бышәҭеиҳәалеи? Ицәгьам, зегь бзиоуп. Лакашьи дгәаԥхама? Сара даҽаӡәы еиҳа дысгәаԥхеит. Нас дысмырбо? Дыбсырбоит, иара дфотосахьаҭыхҩуп. Араҟа ифотосахьақәа ицырдыруеит. Дсымырбо нас? Ииашаҵәҟьаны ибар бҭахума? Ааи, ииашаҵәҟьаны исҭахуп. Амала, нану, ажәа сыҭ, ифотосахьақәа рыла ихәшыбымшьо. Уажәыҵәҟьа исԥшаауеит. Абар. Иара дсырба, изысҭаху сара асахьа. Ари иҭиху? Иара иҭиху зысҭаху иара дсырба. Бзиоуп уажәы. Абар. Дышԥаԥшӡоу, даԥсыуоума? Ааи, Лукас ихьӡуп. Лукас? Лукас ԥсыуа хьӡума? Ус ихьӡуп. Ԥшрала дыбзиоуп, аха игәы иҭаз иԥшроу анцәа идыр. Уи ҳәарада. Уажәраанӡа аӡәгьы дыбгәаԥхаӡомызт, уажә ари дабабгәалашәеи? Нанука, бара даараӡа быбзиоуп. Егьырҭ издыруаз рандуцәа бреиԥшӡам. Иаҳҳәап, уажәгьы. Егьырҭ аӡә дыргәаԥхар, рандуцәа ракәым, рҭаацәагьы рыздырӡом. Бара абас бзыҟеи? Нанука, ибыхьи? Игәалашәома, Прага аҵара сҵон ҳәа басҳәахьеи? Ааи. Убра дсыман. Нас? Бзиа ҳаибабон. Иара Прага дынхон. Кристоф ихьӡын. Даара дуаҩы ԥшӡан. Иареи сареи бзиа ҳаибабон. Нас бызицымцеи? Сыԥхашьон. Избанзар, аԥсуа ӡӷаб аԥсуа диццароуп ҳәа акәын сгәы ишаанагоз усҟан. Исзырҳәар иаҳа схәыцуан. Сара абзиабара смоуит, аха бара ибоур сҭахуп. Аха ҳабду иԥсыхәеи? Нану? Сымцарцны сигеит. Убри азоуп бзымӡахуа, зегь бхабыршҭырц бҭахеит. Избанзар, сгәы унархьуа гәалашәарақәоуп. Сариа, аӡә дыбгәаԥхозар, аӡә бзиа дыббозар дбала, сара акгьы сҳәаӡом, аха ибгәаԥхо аҷкәын саргьы дызбароуп. Абра сасра даҳзаага. Аха, Нанука, сыԥхашьоит. Аԥхашьара, аԥхашьара бзиоуп, Сариа, аха бнапы иаку анасыԥ ибцәымӡан. Ибдыруа, Нанука, Лукас ифотосахьақәа зеиԥшроу здыруан, аха иара дзеиԥшроу сыздыруамызт. Иҿаԥхьаҵәҟьа ифотосахьақәа ирыхҳәааны ишакәым срылацәажәеит. Нас уи Лукас зыхьӡыз иара иакәзаарын. Иҿаԥхьа сыԥхамшьаразы ихьӡ иҵеит, Арсоу сыхьӡуп ҳәа сеиҳәеит. Сгәаныла, Хәала игәы разуп. Аламыс змоу уаҩуп. Аламыс змоу аӡә иоуп, даара дысгәаԥхеит. Аха уара зеиԥш ыҟам хаҵоуп. Мыцхәы уцәажәаӡом, ушыркугьы ухазыноуп. Ани аҷкәын, Лукас, аламыс имоуп, аха ифотосахьақәа ҭыԥ сырҭом. Усқәа шԥацо ус? Шәызҿи, аҷкәынцәа? Утәи абра ашьшьыҳәа аусқәа шцо акәым, умсшьалоуп зегь усгьы. Шәара шәусқәа шԥацо? Хар ҳамам. Уфотосахьақәагьы аабеит. Уи ак суазҵаарц сҭахын. Излаулшо ара абас ауаа еилыхны рҭыхра? Уи аӡӷабцәа убасҟак бзиа дырбоит, дара еиҿаԥхьа рхала рҽеилырхуеит. Инал ихаки, Астик, Лалиа аконцерт аҿы дубама? Ҳәарада. Ажәеинраалақәагьы узуҩуа. Уаҳзамыԥхьои? Мап. Ухаҵаӡами, уара, иҳарби арахь. Былаԥш амра шәахә иаҩызоуп, сгәаҵаҿ быҟоуп быԥшӡаӡа. Арахь абзиабара сҩызоуп, иснарбеит бхаҿы лаша. Сыбла ансыркуа, саԥхьа ицәырҵуеит ибзианы иҭыху апортрет. Сааигәа быҟа, сыха Лали, нас сацәшәом сара, Камеҭ. Уара! Астик? Ишьахәуп. Абзиабара ус адыруеит. Аслан, ҿумҭын. Нас, ишԥажәбо сбар? Даара иссируп, хазыноуп. Ибзиоуп даараӡа. Абра шәатәа. Сариа, Ишеибаҳҳәаз еиԥш, ҳбыцхраауеит. Лукас дыԥсхаҳхоит, агәра бсыргоит. Аплан ҳхәыцыр, бара инабыгҵоит, ҳаргьы ҳхы алаҳархәуеит. Лукас истудиаҿы быҽҭыԥхароуп, биҳәароуп. Быԥшӡаӡа бнеироуп, Сариа. Сыԥхашьоит. О, анцәа, Сариа! Сариа, зны-зынла аԥхашьара аныжьра аҭахуп. Избанзар, ибԥырхагахар алшоит. Аҷкәын хазын, шаҟа убзиоузеи! Уажә узеиԥшу гәасҭап сара. Сариа, Сариа, бласны бааи. Аа, уск ҳамоуп. Аиеи, аиеи, бласы. Нанду игәыхьи? Сгәы сыхьуеит, нан. Сбыцхраап, аҩнынӡа бназгап. Усыцхраа, суҳәоит. Усыцхраа. Ах, шаҟа бзиоузеи. Аҷкәын хазына. Аҩнынӡа сугома? Аҩнынӡа сугома? Абра са сынхоит. Угәаԥхома? Ааи, ишԥаԥшӡа? Дарси, сшааугаз ыҟоума, исзаагаӡом, сеидру. Мамоу, мамоу, аҩныҟа уназгароуп, акруҿасасоуп. Иҭабуп, уаала, иҭабуп, уаала, сыццакуан. Мамоу, мамоу, иҭабуп. Уаала, уаала, сыццакуан. Тәа. Тәа, тәа, тәа. Иухьӡузеи? Лукас. Уҭыхымҭақәа збахьеит. Ибажәба, саргьы сабажәдыруа? Смаҭа лҟынтәи. Иҭабуп, шьҭа сцалароуп. Мамоу, уаатәа, уаатәа, крыф. Мап, мап, усқәак сымоуп. Сариа, уажәраанӡа бабаҟаз, асас даҳҭоупеи? Бзиара умаз, Лукас? Бзиара бааит. Аиашазы, уажәшьҭа сцалароуп, усқәак сымоуп. Уҟаз, Лукас? Абзиараз. Нанука, дабаабга? Баша Прага аамҭа сырӡозма? Даара сгәы иахәоит ари зегь ахькыдужәо. Ԥхашьарами, ҳазегь ҳардыруеит. Ауаа ирҳәо убас бацклаԥшуа. Ари зынӡаск дшәыргәындоуп. Лукас днеихаан изылыҩуам. Ааи, иара иҿгьы дахьыҟаз акгьы алымҵит. Аха ак схәыцит, бара изыбымҩуа? Сароуп. Ааи. Ибыԥшаама? Нас? Минуҭк. Ааи. Абас изҩы. Бзиара умаз, Лукас. Бзиара умаз, Лукас. Сҩыза Сариа дудыруеит. Сҩыза Сариа дудыруеит. Аконцерт аҿы шәеибабон. Аконцерт аҿы шәеибабон. Лара даара дыԥшӡоуп. Даара дыԥшӡоуп. Дҭухыргьы цәгьамызт. Ларгьы цәгьамызт. Ааи, аха иаба? Ақалақь аҿы, ҳара иахьаҳбо. Ақалақь аҿы. Сариа, Лукас изаҳәоит бҭихразы. Изакәи? Зынӡаск шәеилагама? Дақәшаҳаҭхеит. Лали Индира сшьыр сҭахын, аха дақәшаҳаҭхеит. Уажәыгьы сшыԥхашьац сыԥхашьоит. Ҳҭыхрақәа шеисуа сыздыруам, аха уара усыцны уцоит афотосессиахь. Бзиара ббааит. Бзиара умаз, Лукас. Ари ашәҭгьы ҭаҳхума? Иуҭахымзар иҭаҳхӡом. Ишәҭыр даара избарц сҭахуп. Имшәҭыр ҳәа сшәоит. Аӡы аҵаԥцәалар, быхӡыӡаар, бзиа ибалар, ҳәарада ишәҭуп. Уи иашоуп. Ҳалагап? Бзиоуп. Иҽеим раҳкәысу. Мамоу, ибзиоуп, исгәаԥхом, аҽҭыхшьа лыздыруам. Баангылеи, даҿашәеит. Лукас. Баангылеи. Аҭамзаара шьҭасҵар сҭахын. Избан? Аконцерт аҿы исҳәақәаз азы. Уи са исгәалашәом, баала анахь. Аха, Лукас! Ак бҳәазаргьы быҭасҵаӡом. Лали арахь иааип. Сариа, акамера даара бзиа бабозаап. Иҭабуп, даара исгәаԥхоит. Сариа, астудиаҿы бҭысхроуп. Ианба? Аҩаша сыбзыԥшуп, асааҭ 4 рзы. Ҳәарада, аха иудыруаз, сара сыҽхызҵӡом. Аиеи, баала, егьи алокациахь. О, Лукас. Арҭ зусҭцәада? Исыздыруам. Баалеи, баалеи. Инди, мап. Акыр ҟалама? Мап, баала бара. Нас, Лукас, Лали лҩыза бзиа дҭухырц уӡбума? Шәеибадыруама? Лукас ҳҩыза бзиоуп, дышԥаҳзымдыруеи? Еи, дусҭцәада? Оо, ирччқәо дара. Аимпровизациа уҽазукуеит ҳәа уаламган. Аалыршьаргьы цәгьа лбоуп, шәаала аҷкәынцәа, арҭ ҳрапҟаргьы цәгьа рбоуп сахьыкәашо. Ус зырҳәеи? Изусҭцәоу бдыруама? Мап, раԥхьаӡа акәны избеит. Ус аума? Аиеи, нас. Лукас даараӡа уамашәа избеит, абарҭ рҩызцәа ахьрыцу. Аиеи, шьҭа шәаҟәыҵ. Сара Индира сыхьӡуп, ари Лали. Сариа усгьы дудыруеит. Ҳаибадырра сеигәырӷьеит, аха шьҭа аусурахь сцалароуп. Сариа, ибхабмыршҭын афотосессиа. Абзиараз. Абзиараз. Аус имыхәкәа, 5 минуҭк бҭыхны дықәҵны дцеитеи? Абас еиԥш аус аӡәыр иуама? Игәалаҟазаара бжьысит. Арҭ агмыгқәа ирыхҟьаны, Сариа, баргьы аферым, маҷ-маҷ баатуа балагеит. Аҭыԥҳацәа, мшыбзиақәа! Нану, мшыбзиа! Шәеибадыр, ари санду лоуп. Ҳаибадырызар? Даара исгәаԥхоит Сариа шәахьлыцхраауа. Сариа, астудиахь ибшәывҵо бдыруама? Мап, сцаны игәасҭап исымоу. Изольда, даара шәхәыцшьа сгәаԥхоит, аха Сариа иакәым ак лыхьыр ҳәа шәымшәаӡои? Мап, сшәаӡом. Сариа лхы лдыруеит. Лхәыцшьа бзиоуп, насгьы лхы дақәгәыӷратә дыҟоуп. Мап, слацәшәаӡом. Ашәҭ ихышәҳәаауеи? Лышәҭ? Ашәҭ ишәҭыр иаабап. Абар исԥшааит, аха, нану, аҿыц сзыбӡахыр цәгьа избомызт. Уигьы цәгьам. Бзиоуп. Сара сцалап. Шәара шәаатәа. Сыхгьы нықәсҵап. Сариа, банду даара даҳгәаԥхеит. Ишысҳәаша сыздырам, дферымоуп. Иҭабуп, даараӡа сгәы иаахәеит. Ибҿыԥшьуа бдыруама? Мап. Амеикап. Аӡӷабцәа, Анцәа хәы саҩызашәҵеит, иҭабуп. Уи зегь бзиоуп, аха сара сцароуп. Абзиараз, аӡӷабцәа. Аиеи, нас. Абзиараз. Лали, бара банго? Лали, ак басҳәар сҭахын, анҭ аҷкәынцәа ибышьҭоу ак рзуҿуп. Мап, мап, ицәа бымтәын, ибасымҳәахьеи. Аиеи, нас, ишыбҭаху. Абар быдҵақәа, ишыбҭахыз иасҵеит. Аиеи, нас, абзиараз. Абзиараз, аҵх-лыԥха. Уаҩ иҭухуада? Сариа лыхьӡуп. Дыбоуԥшааит, иҟоу зегь шьҭа арахь иаугалома? Иҟоу бдыруп, бдәылҵ. Ус усацәажәар ҟалаӡом. Бысҿыҵи наҟ, адунеи иааҟало зегь акомментари абҭароуп. Схы бгеит, бца наҟ! Ора, Маџьоха! Ибмаҳаӡеи? Бзиоума? Ааи, уи саҳәшьа Џьенифер лоуп. Бааи, ибсырбоит сфотостудиа. Ара акамеразы амаҭәахәқәа зегьы ыҟоуп. Ари астудиа сара снапала иҟасҵеит. Аиаша? Ааи. Даара уҟазоуп. Иҭабуп. Ари сгәоуп ҳәа сҳәарц сылшоит. Абри аӷәы? Ааи, иреиӷьу сфотосахьақәа арахь икыдысҵоит. Иреиӷьу сара избахьеит. Бааи, абра бҭысхуеит. Абра? Ааи. Бшьапы хәыҷык иарти? Пардон? Сыхәмарны исҳәеит. Лукас, анҭ иуцыз? Урҭ бырҟәаҵ, уажә ҳаҽҭаҳамхои? Аха. Ҳхәыҷаахыс ҳаиҩызцәан. Сариа аҽҭыхра даара ибналоит. Иҭабуп. Иҵегь ак сабҳәар бҭахума? Уцәыргақәҵаҿ саныҟаз. Абри акаамеҭаҿ баазма? Изыкаамеҭеи? Иараҵәҟьоуп. Зегь иреицәаз афотосахьақәа уахь исышьҭит. Нас изыҟауҵо уи ацәыргақәҵа? Аконцепциас иаҳнарбои? Аҭааҩцәа рацәаны иҟамзи, убри ауп аидеиа хада. Ауаа ицырбарц сҭахын, амаҭәар аҟазарахь иаҵанамкуа мыцхәы ахә шыршьо. Нас урҭ рыгәра дыргоит ишыргәаԥхо, шаҟа имариоузеи ауаа рыжьра. Аха аҟазара ҳәа амаӡам. Сара сзы иамоуп. Алаба ахаҳә ақәуҵар уи ҟазароума? Аӡәы изы уи ҟазароуп. Нас аҵара ҳаҟәымҵо, иалаҳхи ауниверситетқәа, аҵараиурҭақәа, ашколқәа аҟазара ҭызҵаауа, идмыркуа наҟ. Уи иашазар ҟалап, аха сара сҿы ишыҟоу удыруама, Лукас? Ишԥа? Еилукаар алшоит, уи иаразнак иубарҭоуп, алабеи ахаҳәи ианҟазароу, мамзар ианакәым. Бааи, ара иҳахәаԥшып. Сариа, ҽаџьара бҭысхроуп. Бааи, аԥсабараҿы бҭысхроуп. Аҩыза ашәҭ аҩны инаркны иумазар ҟалаӡом. Сара сышәҭума? Уи метафороуп. Апицца згеит. О, саҳәшьа Џьениа ахага дхынҳәит. Уҵыхәа духеит сахьухәаԥшуа. Имкьаҿхандаз. Саҭабымҵан, бызусҭагь ҳәа сбазымҵааӡеит. Сара Сариа сыхьӡуп, асахьаҭыхратә курсқәа рҿы аҵара сҵоит. Бсахьаҭыхҩуп, амни аӷәаҿы ак ҭыбымхо, ацәыршәагара ада уаҳа акгьы амбацт. Џьени! Сариа? Лукас? Аиеи, нас, иҭабуп афотосет азын, шьҭа сцалароуп. Хәҷык баангыл, иҵегь баатәа. Мап, мап, сыццакуеит. Ааи, нас, баала, бнаскьазгап. Абзиараз. Сариа? Бахьцо бымбаӡо? Усзыхәаԥшуеи? Бара. Исшәугәамԥхаӡеи? Сара ус сымҳәаӡеит. Лали, улҟәаҵ. Бара уи иалабхи. Уи уара иусым. Ажәа усҭоит, даҽазнык ак лоуҳәар, ибзиаҵәҟьаны ишуоуа. Иҳамбари. Сариа! Мама, Сариа! Ишԥабзиаз афотосессиа! Нас исымырбои ҭыжәқәа? Макьана ихиаӡам. Нас уаҳа иҟашәҵақәаз саҳәеи? Зны аҟазара ҳалацәажәон. Нас сышәҭуп ҳәа сеиҳәеит. Иҵегьы иаҳәшьа Џьени сылаирдырит. Лукас аиҳәшьа димоума? Ааи. Лукас аԥсабараҿы сҭихыр иҭахуп. Иҟалома сцар? Ишԥаҟамлои, ҟалоит, аха уа ҵкы ԥшӡа ԥшәзароуп. Нас иаасхәар ҟамлои? Иаасхәаӡом. Иаҳцап. Сыхоит. Аиаша? Иаша. Шәӡырҩи, сареи иахьа дсацәажәон, лҭыԥ дықәҵатәуп лара. Шәаҳама? Дызусҭада? Сариа. Шәааи, акы лзаауп. Намзыс ҳамаӡам, илзаҳуеит. Ишәҳәо закәи, шәеилагама? Уи ҟалоит. Амала Лали акы лзаҳуроуп. Уажәыгьы улызгәаанагауоу? Еихагәа, дахьеиҿкаам азыҳәан ахә лшәароуп. Аиеи, Лали, насгьы ани лҩыза Сариа ҳәа шәызҿу Сариоума илыхьӡу, акы лзаҳауроуп. Сариа улкьымсын. Ҳара аҭынчра аазго ауп, анҭ аӡӷабцәа ишахәҭоу еиҿкааӡам. Дызҿу лара Сариа ҳәа шәызҿу? Сахьаҭыхҩуп уи. Аҳ, дсахьаҭыхҩума? Лали лоуп иуҭаху, Сариа улкьымсын. Уара са санцәажәо усҿамгылан. Иҟоу удыруа, сара иҟасҵо, иҭысхуа, изеиԥшроу хьаас иукӡам. Уи аҵыхәала акы уҳәазҭгьы сара уажәы ара сгылаӡомызт. Лалигьы дзеиԥшроу азы акәӡам дызургәаауа. Мап ахьуцәылкыз азоуп. Лара уара уаасҭа ахаҵара лылоуп. Угәцәаны ыҟоу ҳамоу, уи, ур, ухабар сумырбан арахь. Шәҽаанышәкыл шьҭа. Уаанҿасуада, усқьарахь, шәықәҵна шәыџьагьы. Уара иузаауеи? Бабар сышәмырбан, шәықәҵна! Асҭик, ухаҭыԥаҿ иааг. Ухабар сумырбан, уара! Уаҳа сылшом, схы бгеит, бысзычҳауам! Уҽырҭынч! Бысзычҳауам, ибаҳама? Иҟасҵеи? Сариа лҿаԥхьа акритика сзыбуеит. Нас, иами? Ԥааимбаршәа бҽыҟабымҵан, Џьеннифер. Сариа дахьгылаз абри аҩыза аҭыӡшәа сҭабыргыл. Иашамкәан исҳәеи, Сариа дугәаԥхеит ҳәа сыҟоуп. Бықәҵ наҟ, уаҳа арахь бмааин, бхабаргьы збарц сҭахӡам. Бара ибааԥсу уаҩуп, бхоуп бзышьҭоу. Дәылҵ наҟ! Иҟада уа? Зара соуп сара. Иҟабҵои ара? Арахь усҿаԥши. О, бара, бышԥаԥшӡоу? Сара иахоуп, уара иухьи? Акгьы. Ухьаа соумҳәар, уҩныҵҟала аҭыфаара иалагоит. Џьеннифер лакәхап. Иббо, иаразнак еилыбкааит. Уаҳәшьа лоуми, духӡыӡаауеит, хьаас улымоуп. Иумбаӡои, иааҳакәыршан ахагара мзар акгьы ааӡам. Дунеихаан сыдгылаӡомызт. Сара судгылоит. Бымцан. Сабацо, уажәоуп санааи. Аусқәа ҳамоуп, иухашҭма? Астик, Аслани Инали абаҩ сырбозҭгьы исхыччон. Аҭак узаасыртуеит, ахацәагьы аҵәыуара азин рымоуп. Сабаҵәыуо? Ҳахиоума? Ааи, уаала. Сабду иоуп афотосахьақәа аҭыхра зрыҵаз. Аиаша? Ааи, иугәаԥхо амч узҭо ҭых ҳәа сеиҳәон. Еилыхны иҭухқәоу роума амч узҭо? Мамоу, абра исгәаԥхоит. Сышҭа студиаҿы исхашҭит, егьаурым, ҳалагап. Ҳалагап. Еиҭах анаҟә ахылеит. Аферым. Лукас, саҭоумҵан. Ааи, агхақәа сыхьит. Сара иреиӷьу џьысшьом, аха аиаша уасҳәоит. Сариа дугәаԥхозар, саргьы дысгәаԥхоит. Дуҭахымзар, саргьы дысҭаххаӡом. Ари закәи ара? Сариа лышәҭ. Дунеихаан изымбац, иабалыԥшаа? Саргьы лара дабасԥшаа? Лали, ибыхьи? Сариа, сааԥсеит. Шәақь сымандаз. Еиҭах анҭахҩык, бааи са сҿы. Бааи, иаҳжәып. Аӡы бҭахума? Мап, аҩы. Аха сара исжәӡом. Иахьа азин ҳамоуп. Бзиоуп, бааи баатәа, уажә иаазгоит. Инди, ишбасҳәаша сыздыруам. Инди, уажәы иаамҭам, бҽырҭынч. Ашьшьыҳәа. Ҳаԥшып нас. Лали, бара ари афотосахьа аказа ренессанс иаҩызоуп. Астик агаӡа иҩызцәагьы иаргьы. Баангыли, уажәы изынасышьҭуеит. Лали, баанҿас! Изынасышьҭит. Аҩыџьагь ҳаршьуеит. Избан, игәаӷьааит? Амала, Лали, сара сбымшьын. Избан? Ак ҟасҵеит. Изакәи, аԥҵа? Анҭ аҷкәынцәа рҵыхәала Инди иласҳәеит. Изакәи? Быршьроума ибҭаху? Ишԥалабҳәоз? Абри аҩыза ҟабҵоит ҳәа сгәы иаанагомызт. Ааи, исылшоит. Бца нас, ибхыччалап анҭ ахҩык аџьмақәа. Бцас! Сариа, аҵхыбжьон ара иҟабҵои? Сариа, ижәнаб аума? Мап, мап. Абас ақалақь балазма? Абас уи ишԥа? Ижәнаб Аԥсны. Сышә сгарц азын сааит. Иабаҟоу сышәҭ? Сариа, баала аҩны. Исҭахӡам, Лукас. Сариа, баала. Иааузхәац. Баала, сҳәеит. Сариа, шәабаҟаз, иҟалеи? Ижәны сара сҿы дааит. Нану! Анахь шәцеи. Сабажәго? Сариа, абасоума бара Лалеи бареи аамҭа шышәхыжәгоз, ааи? Ахәшә аазгап. Сариа, арахь бсыхәаԥши. Акрыбыхьума? Мап, мап. Акгьы бмыхьуазар, ҭынч биа. Лукас, ак уасҳәар сҭахын. Уара даараӡа усгәаԥхоит, бзиа узбоит, даараӡа бзиа узбоит. Ижә. Ижә сымҳәеи? Ацхылԥха. Иҭабуп, иҭабуп, Лукас, ацхылԥха. Ижә сымҳәеи? Уара, ари Лали лоума иҭызхыз? Ари иҩыза акәхап. Сариагьы ара далахәуп. Лали ас ибзианы дҭыхӡом. Шәааи, идҳарбап, рацәажәап, идҳарҵап ахымҩаԥгашьа закәу. А? Лалиагьы ишахәҭоу слацәажәоит сара. Сариагьы? Ааи. Сара сцеит. Аслан, еилумкаауеи ари ауаҩ башлацәажәара шиҭахым? Еилыскаауеит. Сариа. Схы ҭҟәацуеит. Акрыбыхьума? Мап, аха акгьы сгәалашәаӡом. Лали дышцаз ауп исгәалашәо, уаҳа акгьы. Лукас бшааигаз бгәаламшәаӡои? Лукас ижәны сибама? Сыԥсындаз, ииҳәеи? Игәы иалсит ижәны бахьибаз. Ари закәи ара? Ишәҭит. Уи акәӡам сызҿу. Уабацо? Сариа лахь сцароуп. Бзиа дшубо лоуҳәома? Илаҳә. Инди, бзиара бымаз. Бабаҟаз? Зынӡа быӡит. Кыр ҟалама? Лукас ижәны сибеит. Арыжәтә бшәозма, дунеихаан ихасҵо? Ааи. Лалигьы дцеит сара саныбзас. Лара илҭахымызт ибдырыр. Ус ҟазҵода? Акгьы салымҳәеит. Сыгәра лгаӡом ауп иаанаго. Саргьы дсызгәааит. Ак ҟаҳҵароуп. Арҭ ахҩык ирыхьӡи дара? Астик, Аслан, Инал. Лукас, бзиара умаз, Лукас? Бзиара шәымаз, Сариа аҩны дыҟоума? Мап, дыҟаӡам, Индира лахь дцан дмааӡацт. Аа, ари ашәҭ! Иссирми. Шьҭа Индира лахь сцап. Ара ишәзаансыжьыр ҟалома? Мап, мап, Уахь илызга. Лгәы иаахәап. Ус акәзаап. Иҟалеи? Лука ссирла дцарц зынӡаск илаԥсеит. Лалеи сареи дрышьҭашәа рыцәеит, схала исзаанкылаӡом. Апорт аганахь ицоит. Ахымӡаах, уажә снеиуеит. Крыҟалама? Сыҭашәымҵан, Сариа лахь сыццакны сцароуп. Лали дасҳәоит. Алло? Сариа, сбыҳәоит бсыцхраа, арҭ сышьҭашәа рыцуеит. Бшыҵәах, бымшәан. Сара апорт аҿы сыҟоуп, ахԥатәи аихагылаҿы. Баргьы ибышьҭоуп, ҳашьцәажәара рҭахуп арҭ асахьақәа рзыҳәан. Инди. Нас, ишрыхәҭоу ҳрацәажәап. Сҩыза ахьӡ дадыргар ҳҭахуп. Нас иқәҳҵап наҟ! Давай, ҳәа бара! Давай! Аӡӷаб улеисуама уара? Сышәаангыл, ихурҟьацәеит! Унаскьа! Акали! Ара бааи, бааи! Иабо ари асахьа иҭышәхыз, а? Иабацеи? Шәеилагеит, шәҩыџьегьы шәеилагеит! Абри иҟашәҵо бзиоуп ҳәа шәгәы иаанагозар, акгьы шәаԥсам! Ах, бара, бара ахацәа брацлабарц бгәы иҭоуп, усоума? Русқәа закәи? Аԥсахҩы, аӡӷабцәа уцлеит акәу, усоума? Сысыркы! Са сасмыркыр иҟауҵо уара, иаауҵо саҳәи! Абинажә! Узгылар урысны! Аҩсҭаацәа! Хынҳәаат, ижәыхәба ԥҽны ишәысҭоит! Лали, бышԥаҟоу? Иҭабуп, сыцәгьам. Инди, саҭабымҵан. Ибанасыжьуеит. Уара, шәызҿу закәи ара? Исзеилымкааит. Лукас. Сариа, агәҭынчымра сызцәырҵит, Инал дысзасны иҟалаз сеиҳәеит. Насгьы бара бышҟа исымоу ацәаныррақәа рҵыхәала ак сҳәарц сҭахын. Ишәҭит. Ааи, сара сцәаныррақәагь ари ашәҭ еиԥш ишәҭит. Бара сара сшыбгәаԥхо аҟара, сара еиҳа бысгәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ушсгәаԥхо шԥеилукаа? Ибгәаламшәаӡои? Ижәны аҩны банаазга, усгәаԥхоит ҳәа сабҳәеит. Ааи, исгәалашәоит. Нас бааи, ишысҳәаша сыздыруам. Уаала. Аха сажәа саламгаӡеи? Иуҳәо зегь сақәшаҳаҭуп. Сыжәҭ хәыҷы, уҩнуҵҟа убас уԥшӡоуп ҳәа сыҟамызт. Ааи, иԥшӡоуп. Иазаҳуеи? Аҭыԥ аӡә маҷушәа збоит. Иахьа ҭыԥу иаҳгап. Ахарҭбрейкер ҳахәеит. Ҳаи, аџьыкхыш амца шакуагьы сыздыруамызт. Сариа, аус ду ҟалҵеит бахьналгаз. Лали илабҳәаҵәҟьома? Ааи. Абан дааиуеит. Бзиара шәымаз, аӡӷабцәа. Иҟалаз жәдыруа, санду Лукаси Џьени ҳқыҭахь сасра иаалыԥхьеит. Сариа! Уи амш сара даара сазыԥшуп. Лалиа ак балҳәар лҭахын, Сариа. Инди, баангыл. Нас исҳәарц исҭахыз? Сариа, бареи ҳареи ҳаиҩызцәазар ҳҭахымызт. Ибҳәеи? Ҳара зегь ҳхәыцит. Лукас мап дцәикуа џьаҳшьеит. Лали! Бгәаҿы инабымган. Зегь ҳара ишаҳҭахыз ицозҭгьы, даара ирччагахон. Баша шәысхыччеит. Ииашаҵәҟьан ҳаиҩызцәа џьысшьеит. Шьҭа бцар былшоит. Изакәу бдыруа, Лали? Бгәы иаанагазар ҟаларын, Лукас шәара шәеиԥш дыҟоуп ҳәа, аха бҩашьеит. Бара баша зегь аҵәа лазҵо провокаторуп. Астики бареи шәеиқәнагаҵәҟьоуп. Сариа! Исхашҭыз. Абри ацәыршәага абараҿ ҳантәаз Агәылшьап баҩызоуп лҳәеит, насгьы бҟазшьа даара ишыцәгьоу. Лали, уи иашоума? Былзымӡырҩын уи! Арҭ ахҩык рҵыхәала амца агуп, уи банасышьҭит, аха ари сара соума, Агәылшьап, бара амжьа! Иҟабымҵеи бара, неформалка! Иҭабуп идуӡӡан сасра ҳахьаажәгаз, аха арҭ анбааиуеи? Смашьына иақәтәаны ицеит, ушьҭа иааиуазар акәхап. Ари жәбо? Арҭ ҿыцуп. Лукас иҭыхымҭақәа аԥсы рҭалазшәа ауп ишыҟоу. Ари зегь лара лоуп. Абас зегь ҟалоит ҳәа сыҟамызт. Нас быззыԥшызеи? Сзыԥшызгьы сыздыруам. Сашьа абас еиԥш иҟоу аҩызцәа шимоугьы сыздыруамызт. Изольда, шәара шәазыԥшызеи? Аиаша басҳәап, Џьени, абас зегь шыҟалоз здыруазшәа сыҟан. Санқәыԥшызгьы, уи шыздыруазгьы сыздыруамызт. Изакәи? Исҳәарц исҭахыз, ашықәс рацәа ҵит, аха уажәазы агештальт атәуп. Бара абас иҟазааит. Лукас. Оу. Сзугәаԥхеи? Бара беиԥш уаҩ дсымбацт. Аиаша? Ааи, абас имшәо, аха иԥхашьо бара заҵәык боуп. Сара соума имшәо? Сгәанала, иԥхашьо уаҩы уи шәыргәындак иоуп. Уи иаанагоит, сара ԥхамшьак соуп. Баала шьҭа аҩны, ааи, иаҳзыԥшуп. Уара уца, сара уажә снеиуеит. Сыжд хәыҷы, иҭабуп уахьсыцыз. Узусҭоугьы сыздыруам, аха даара уԥшӡоуп. Уааԥсама? Мап. Амла укызар? Мамоу. Лукас, алаба ахаҳә ақәуҵар уҟазароума? Хьаасгьы исымам.